väga nurga peal, ma ei tea. Pääseb või pääse. Kivi läheb siin see asi, aga... Aga see kõik on seda väärt. Ja mingi lind siin kihutab, ma ei tea, mingi kotkas või. Ma siis seal mingi pesa sealt tuleb ja kooga. Tee mulle need tiire siin. Ei tule ma sinu juurde ausõna. Ära tule. Ma ei taha midagi. Rahulikult ainult reisin. Ei tule siin sega, mine istu pesa peal, tee toitu, keda putru lastele. Tubli oled, et kaitsed. Vahepealist infot. Olin seal suure kiviras, tulin siit kuidagi. Sikasaka, jõudsin siia. Ja umbes näen, et seal all jookseb see vist ametlik tee. Läheb kuskil sinna. Siin paistab juba läheb ka roheliseks siin taga, veel natukene veel. Siia kivide peal ära saab, siis juba selgu peal läheb. Seal tundub küll, et õige lähedal olla. Seal igasugused kajad seal juba paistavad. Vasti on lõpp lähedal. Aga äge, mõnusad suured kivid. Mõnus nauding. Tõsiselt kaljad ja kivid. Minu jaoks esmane emotsioon. Pole veel sellised asju näinud. Näin küll olen, aga et ise oleks kulgenud sellised asjade peal liikunud. Lahe. Seal on lund. Oi, seal. Igal pool. Huvitav, miks seal on lund ja siin ei ole. See on mulle jälle arusaamatu küsimus. Aga eks ma saan selle vastuse kunagi. Aga okei, jätkan matka. Siin tuleb vahepeal jah. Esisildaga kasutada. Päris kuidagi huvitav on tõrnida. Vaevali nagu huvitav tee. Jätkame matka. Oh. Lõpumäng. Siin üles nurga taha veel. Loetud meetrid ja siis on põhimõtteliselt vormistamise küsimus. Nii-öelda seda tsivilisatsiooni ametliku reiti on siis mindud. Lähen tähendab edasi lõpuni. Lähen sinna tagasi, kust ma alguses tahtsin otsa üles minna, kus siis ei jõudnud. Oli see jõgu 900 meetri veel umbes. Või natuke oli alla. Et sealt ei enam edasi ei saanud, sellepärast see oli nii järsk. Kõik oli nii järsk. Ja siis ma tulin sealt alla. 700 meetri veel. Ja. Siis tulin mööda seda äärt. Seda kaarti pealt näete. Ja ametlik rada. Seal ta läheb. Ma ei näe, et midagi sealt. Kuskil sealt ta läheb. Ja sealt tuleb üles. Lõikan kohe siit sisse ennast. Et see etapp on tehtud, põhimõtteliselt on veel vormistamisküsimus. Siuke leid oli vahepeal. Leidsin jällegi discgolfi. Aga jah. Põder seal vahepeal on. Kiitsed. Kõik mäk. Aga jah. Kalju kiitsed. Kolleegid tulid vastu õnnitlema. Kohe jõuan ülesse. Ametlik rada. Lastele. Lasteaed. Seda oskan mõtlen. Laste ja laps ka tulla. See oli kõeldud. See on äge rada. Soovitan soojalt kõigile. Mõnus. Aga lähme siis kohe üles siit. Väga põnus. Sõike pisike. Mäleti, kui istme 4 tundi juba seda seiklust. Aga väga äge kogemuste rohke. Grammi võrka ei kahetse. Jalad kui on pärs sossu taga. Ei ole hullu. Väga äge. Kitsed on tublid, et teera on sisse teinud. Hea tõrnida kohe. Šuke vaade. Vaatame, kus me välja jõuame siit.
mingid amatöörid seal. Tagasi. Veel on minna, aga noh, see ma räägin, nüüd on jumal laugjus siin, mõtetu. Aga tuuri nii veel on ja pikalt sinna poole. Jätkame matka. Väike põdra ralli. Bo. Põder, tu siia, aga õlut sulle. Noh, tule. Tu siia, pelga, mul õlut on. Päris pikk maagel sinna tippu. Sinna. Ja saad siis veel edasi minna. Põder. Tu siia, põder. Bak. No. Tu tänne. Oh. Mis te siin mugistate? Põder, tu siia, tule õlut jooma. No, tule siia, mu videogi, tule õlut jooma. Ja, Mine. Tule õlut või? Mida õlut või? Suuivab, mu videogi. Ja, suuivab. Tule võtta. Ne, Kes on kadunud? See on vist vähe väike krabula. Me vaata, mis seal toimub. Väike põde. Noh, tu siia. Tule. Olen kommi sulle. Pisike põde. Jaa, emme issi panid sinna üles. Mine seal. Need läksid sul sinna üles. Jaa, seal üla on. Jaa. Mul ei ole kombi sulle anda, õlut ma sulle ei tohe anda, sulle alajääline olles. Mene jookse jah, vaata. Mene mängi autode kliivakastis. Jaa.